Desh te ajikali online scam aro fraud cases bishi ulai thakia dikhi pa nishina, Nagaland te aro scam report ekta jani paise. Kote August 19 te maiki ekta through Facebook pra rupees 10,000 invest kuria homoi tai laga Facebook, WhatsApp aro bank accounts khan hack kuri dia jani paise. Aibi etu laga details sabo. Laga bishi jaga te manu khan scam hua laga reports khan bishi ahi thake. Aru etu scam hua laga reports khan te culprit khan ke bi dhuria la cases khan bi bishi thake. But all the more manu khan victim hua la cases khan hi bishi mohan huni thake. Aru Nagaland laga state hoile bi itu laga case te hoile toh komti hoi kene ja nohoi. In fact, scam hua laga cases khan aru Naga manu khan victim hua laga cases khan bi bishi ula ase. Hodai report khan kuri thake moi khan manu khan scam hua laga, especially itu social media laga platforms khan te hoile, be it Facebook or Instagram. But still manu khan mohan kiman report khan kuri kene jai thakile bi aru awareness kiman spread kuri thakile bi manu khan toh nabujia nishina ase. Kile hoile aru aji bi aru bi report ekta ahishe, kote maiki ekta Facebook te aru bi ekbar scam, manu tai ke scam kuri kene tai around 10,000 rupees harishe. Aru itu laga case toh thik kineka laga ase koile toh ekjon church te kam kura manu ekjon laga bi account hack hoishe. Aru itu hack hua laga account cholai kena scammers khan pra maiki ekta ke approach kuri kena tai ke 10,000 invest kuribi koishe. Aru 10,000 invest kurile in return tai 90,000 nishina pawole laga bi tai ke janaishe koishe. To tai itu nishina tai bi itu te giri jai kene tai bi around 10,000 rupees nishina to tai laga account pra harishe. Mohan itia itu la details sabo. Mohan ke kotha koya karne thanks di ase. Ekbar apni laga account kineka hack hoishe aru apni 10,000 tu kineka invest kurishe, itu ekbar manu khan ke janai dibo paribo? Acha, acha, itu moi invest kura tu ekta jai la moi ke ahishe, itu text kurishe ami ke. Aru hello hi kuri kena itu khan pataishe, aru itu piche te moi kinka ase itu khan contact kura piche te tai moi ke, "Apni bi ekta kam kuribi, itu moi ekta link apni ke share kuribo, yate apni poisa invest kurishe koile, 10,000 invest kurishe koile 90,000 pai jabo, aru 20,000 invest kurishe koile 1 lakh 80 pai jabo." Moi itu 20 kurishile, 1 lakh 80 paishe. Itu karne itu tu scam nohoi, itu tu bhal ase, hosa la ase. Itu karne apni bi itu invest kuribi de koishe. Itu karne moi tu Kun pra mota ke itu koishe kwa? Itu tu ekta Facebook te, itu church te kam kura la manu ekta la, tai khan itu account hack kuri kena itu ase, itu nishina kuri kena moi ke kotha kurishe, moi tu bhabishe itu tu hack kurishe koi kena moi tu jania nai. Tai nijor prai moi ke kotha kura ase ola bhabi kena moi tu tai ke reply kurishe. Okay. Itu yate Naga manu hi ase, tai la account hi thakishe. Okay. Aru kineka hoishe? Aru itu piche te tu moi ke koishe, moi la mota pra itu khan tu nakuribi de. Ekbar tu dishe ola hoile bi, duibar tinbar tai khan tu ini scam kuri lobo, itu khan eku nakuribi koishe hoile bi moi, na itu tu ini jania manu church te kam kura manu ase, tai tu kinka moi ke misa kobo. Inka koi kena moi mota ke nokoi kena moi nijor pra lukai kena moi la nijor la poisa pra kurishe. To moi tu mota pra namani moi khali 10 hi kuribo de koisile, acha thik ase. To moi link share kuribo aru moi apni ke guide kuribo, kinka kinka kuribo itu hisab pra kuribi de koishe. Acha koi kena moi tai ke follow kuri kuri kena ahisile. This morning 6 AM te tu moi la account te 90,000 ahishe koi kena screenshot moi ke pathai dishe. Itu piche te moi aru tai moi ke thanks giving di dibi, tai ke de aru thanks hoise koi dibi, aru video banai kena tai khan ke pathai dibi, tu ma'am ke pathai dibi koise. Acha koi kena moi tu, moi bi saisile ahi kena thakise, hosa pra ahishe tu koi kena moi bi thanks di kena pathaisile. Itu moi thanks giving la video banai kena dia logo logo te account te hack kuri dishe. Moi la account, moi la Facebook, moi la WhatsApp pura tai khan hack kuri loi kena itya tu tai khan hi moi la Facebook bi tai khan hi chola ase, WhatsApp bi tai khan hi chola ase, aru sob manu logote tai khan text kuri ase, aru yate invest kurile inka poisa ahi ase, moi bi parishe inka, moi nishnai kuri kena moi la account khan cholai kena inka kuri ase itya tu. Acha, apni itu thanks laga video banai kena ma'am ekta ke pathabi koa, kun ma'am kun ke pathabi koise? Itu moi jania manu la phone pra ahishe aru ekta itu link patha la itu la number te pathai di koishe. To apni laga account hack hoise koa to bank account bi hack hoise? Bank la bi sob paisa, halia la tu sob loi loise, aru moi tai khan pra paisa pathai dibo, eku account number khan pathai bi koise, moi GPay number khan pathaise, tate pra tu paisa tu sob aru wapas loi loise tai khan. Acha, nohoile ek bar karne to etu 90,000 to apni la account te ahishe na? Hoi, 6 morning, aji morning 6 AM te tu ahishe. Aru ahi kena, oh, ahishe tu usor pra ahishe koi kena etu thanks di kena ahishile, wapas ahishile, moi la Facebook te bi jabo napara hoishe, WhatsApp te bi na jabo napara hoishe, pura khatam hoi kena thakishe. Itia apni la account te apart from that 20,000, alag poisa khan bi sob bi loi loishe na tahan? Hoi, sob loishe, 20 nohoi, 10,000. Oh, 10,000. Aru alag khan bi sob loi loishe na? Hoi, hoi, tai khan hi loi loishe. Acha. To apni FIR khan file kurishe na nai? FIR kura nai, moi etia jabole ase, FIR kuribo. Kile mane tai khan moi la Facebook cholai ase, aru moi la WhatsApp te tai hi cholai ase, aru tai ke pra sob manu ke enka video khan viral kuri dia ase, poisa pai ase koi kena, husa pra paishe koi kena, sob ke enka fake news tu viral kuri dia ase. Etu karne moi tu etu khan tu stop kuri dibole mon ase. Moi tu gusibo napare, aru etu scammers khan hi moi la Facebook bi cholai ase, WhatsApp bi cholai ase. Apni la WhatsApp tu kineka aru bank account kineka? WhatsApp bi moi tu gusibo napara hoi jaise. Etu bank account tu hoise khatam hoi kena eni enkai ase. Aru FB aru WhatsApp te tu ami tu gusibo napara hoi jaise. Tai khan hi cholai ase. Acha, to apni la account te kiman poisa nishina tahan loi loise? Moi la etu tu moi, ami khan la main account tai khan ke dia nai. Moi bi mota pra nakuribi koa karne, eni moi ekta account extra thakise, tate pra aji morning moi manu ke moi cash dibo, apni moi la account te transaction kuri dibi de koi kena 10,000 transaction kuribole di kena 10,000 etu thakise, etu loi loise. To etu thakise, mohan laga sister ekta scam hoi kene poisa 10,000 rupees nishina tai loss hua laga bi mohan itia jani paise. Koi thaka nishina awareness khan di thake, police department khan hoile bi manu khan ke khushi khushi manu khan ke trust na kuri kene first kiman authentic ase tahan ke approach kuri ne poisa mangya manu na tai khan la identity mangya manu khan bi kiman authentic ase etu khan check kuria piche te invest kuribole na tai khan trust kuribole laga bi bishi bar koi di kene ase. Nagaland laga DGP Rupin Sharma hoile bi etu la awareness khan bi di thake through press fraternity hoile bi manu khan bishi etu na buji kene itia bi victim hoi kene tai khan kiba na kiba to loss hua laga bi mohan dikhi pa ase. Itia aru bi aji report ekta banai dia nishina akha rakhi ase, manu khan bi buji kena manu khan scammers khan laga trap te hoile bi nagiribo koina. Itia karne iman hobo, mohan eneka reports ani thakibo. Reporter Kekresinyo Keho, camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima.